Majita, siyancokola phaa kule channel bafethu, asibhanxi, siyancokola phaa kule channel. Qubukela iKaizer Chiefs yala friendly yayo yesibini before isuke indaba kule weekend izayo, DStv Premiership season entsha. Qubukela iKaizer Chiefs ngokuba idlala iBotswana neGiants zaphaa, iTownship Rollers. Khona iplayer ekwazi ukhetha ii-passes endiyibonileyo, khona iplayer ikwazi ushaya ipass ezi-tactical from a backline, bekhona iplayer ekwazi ucreate opportunities, ekwazi utake on ii-players, defenders, kwenzela ntoni? Uphume ii-opportunities. Before singene apho majita, yale channel bone i-grand majita, ngophosa ziways grand. Ungalahli, ungalali jo, ucofe usubscribe ezantsi, khona indawo emhlophe ebhale subscribe, ungacofa phaa uthole videos apha kule channel bone. So ya, pre-season igame, and then khona iinto ezigrand ezenzekileyo, khona izinto ezingugrand ezingenzekanga, but ke mna la ndithanda ufocus, ndithanda into entle mna bona, ndithanda ufocus kwiwezi grand, ndithanda ibhola bona, ndiyifan ibhola mna, and andithandi uthetha kakhulu ngewe ezi-negative man bona, because mna ndithanda ibhola, and before ndithande iteam, ndithanda ibhola kuqala before ndithanda iteam yabo. So ya, Kaizer Chiefs ityiwe 1-0 majita. Ifans ze-Chiefs moba ezinintsi azigcwali ngoba yintoni? I-results. Ibhola yinto ye-results mos. Chiefs ibiluzile last weekend against i-Young Africans eTanzania, iphinde luze namhlanje against i-Township Rollers eBotswana. On the other side bone i-rivals, enemy, i-Orlando Pirates ne-Sundowns bone zithole results kwi-friendlies, so bone le way iyasipana kwezinye ii-fans, la way bone sementally ba man, hey, phinde bekho necoach bengafunwa zii-fans. So yeah, but okay, msithenge wezi negative, I mean wezi positive sizibone endizibonileyo namhlanje nanamajita, mhlawumbi uma ndizibonile ezi wezi ziyi-one ndizibonileyo vandag. Sorry kancane bafethu. So ekuse play yokuqala ekuse ngongoku endibonile phaa emjita yastand out kum ngongoku, i-best player Kaizer Chiefs ngongoku umjita uyafika, but at the moment kusemjita i-best player Kaizer Chiefs. Ndithetha ngobani? Edson Castillo, midfielder entsha esuka eVenezuela, kuthiwa defensive midfielder, but namhlanje idlala ingathi ayo defensive midfielder at all umjita. Se umjita uyakwazi ukukhetha ii-passes umjita ba okay, xa sithetha ngaloo seyuyakwazi ukhetha ipass, like bona bane-options xa uphethe ibhola ba okay, mhlawumbi ii-players iyi-three bona, umjita ukwazi udecide grand ba okay, mashaye iphi ipass, ba okay, ibone uzopasela le player okanye ipasele leya okanye ipasele leya. Umjita uyakwazi ukukhetha grand, and umjita technically ugrand, uyakwazi ushaya outside foot bone, ukwazi ushaya i-curling pass, uyakwazi ushaya i-short pass, uyakwazi ushaya ne-long pass umjita quality. Edson Castillo be-best player Kaizer Chiefs in the first 45 minutes, khange adlale umjita second half. So yeah, se umjita udlala grand, kuthiwa defensive midfielder ke umjita. Abanye abantu bathi ah man, kuse umjita engathi ka defensive midfielder lona, but ke iplayer xa i-defensive midfielder ayibi defensive midfielder grand ke team isoloko inebhola, iphatha ibhola kakhulu, xa kusenidimonithi ibhola, i-defensive midfielder azifani be-defensive midfielder, because defensive midfielder kufanele ubone uba okay, i-defensive midfielder le kiteam engafumani ifumane idiski kakhulu, soloko ibone ileqa ibhola, chase ibhola, laa defensive midfielder usoloko ewina ezaa diski ke ngoku, neke ngoku sithi ajonga i-DM le. Mbona umthetho lo ufuna zii-fans ze-Chiefs ngoku, iStellenbosch ayidominate ibhola, idominate iposition, so ke ngoku uba ulayide umthetho sasitixo asiso, umjita usoloko ubone sewina back position, because iStellenbosch funeka ihante ibhola isikhathi esininzi yabo. So ibona ke Sundowns se i-DM ye-Sundowns efana ngathi ayo DM qondile urawe libuho Mokoena efana ngathi ayo DM, because ntoni? Sundowns soloko iphethe idisk, icontrol idisk. Orlando Pirates uMiguel Team akufani umbone okay athi defensive midfielder le, ngoba yintoni? Isikhathi esininzi iPirates inebhola, and ke ngoku defensive midfielder funeka ikwazi uspanisa ibhola ke ngoku yabo. Uteam this why intswimi, because kuse Pirates iyayidominate ibhola, idominate position, and then ise defensive midfielder funeka ibe mnandi xa se intoni le yayo italk ibhoot yayo ipha ebholeni. Same story Mokoena kuSundowns ngikuphathela ngayo personally out Castillo naye umjita uzaba njalo. So ifans mazingathi bama no defensive midfielder le ya yiyo umjita xa funeka idefendile okanye kusethini uyasinsponsor sakhe, and uyayibonisa lo way futhi, because isemjita nayo aggression. Okay, makuwina ibhola ngike ndambona, especially last weekend. Namhlanje khange abekho that much, but last weekend against Yanga umjita bewina ii-tackles ezininzi, yabo, so uyakwazi udefenda, so ayi question mark le way. And ke ngoku enye iplayer ese-impressileyo namhlanje, umjita bedlala center back, central defender, uNjabulo Ngcobo, idlala grand umjita. Yona way besha kakhulu futhi, because se Chiefs bengathekho kakhulu mos, bengakhana pressure kakhulu ama attack. So umjita, Chiefs bephethe ibhola again. If i-team ise dominate ibhola, dominate position, i-defensive ile way, i-central defender zakho funeka zibe mnandi ebholeni, and kuseyintoni uNgcobo bonisele way umjita ziyeke za short passes. Yona ibalulekileyo, dangerous futhi kwi-midfield zangoku, i-modern game, especially ngoku if ubona i-best teams in the world, Manchester City, yabona phaa central defender zakhona phaa kuse uRaideng, Akanji kuse umjita uwrong, kuse i-diagonal ball ba kuse diagonal ball ba, okay, into midfield okanye beyond midfield for ba, okay, ushaye i-players forward, diagonal, like left and right, nabeyenza la way. So bentsomi kangaka iPirates riding u last season out Olisa Ndah, especially ngalo way unda left and right, long ball, shaya fumana emntwini straight. NoThapelo Xoki tswembu kula way umjita. Njabulo Ngcobo bonisele way namhlanje quality yalo way ba kusemjita, thola abantu bese front, jo pass accurate, i-right, I think uyashaya ne-one nange-left foot, quality ke center back leyo. So Njabulo Ngcobo iseyam mjita, big up, quality mjita, udlala grand namhlanje. Play start ugqibela idlala grand Kaizer Chiefs namhlanje, light yam Duduzi Shabalala. Umntu benguye phaa yona phaa kusebe be dangerous, bene threat man, bona same mthetho umjita besithatha on abantu ba, okay, limited defenders, create opportunities, confident ebholeni and so passa forward. So umntu udlala grand umtshana and season e grand for yena lena again, uzophinda umjita phinda agrow, arise. Xa question mark is uba, okay, uzodlala how often and then ngobana ozokwazi ukhombina nabo, because ubalekile lo way basijonga players okwazi ukhombina nazo. So Kaizer Chiefs uMolefi Ntseki unesosibani bakusengubani ozokhombina noMdu uMduduzi Shabalala, ubani ozokhombina nolaweni no-Edson Castillo, yabo, and ngubani ozodlala noNjabulo Ngcobo eback. Bafethu, ithini zenu opinions? Nibone ntoni majita? Ikhona into engayibonanga mna endiphosileyo kule game? Sizaloyo back channel, sincokole apha ezantsi majita kwi-comments. Bani suppose uba siyadlale noCastillo phaa icenter, bani funeka adlale noMdu phaa efront? And uMdu unjani ngoku nje edlala i-right? Because uMdu bekhe sambona edlala i-left under Arthur Zwane last season, bese sambona zidlala as a number 10. Namhlanje bedlala i-right, udlala ntswempu umtshana. At the same time, i-back central defense, ngubani funeka adlale noNjabulo Ngcobo phaa? Besincokoleni majita i-comments. Otherwise, if eqala udibana le channel, ungaphoswa ziwe ezigrand, ungaphoswa ziwe ezigrand, ungalali, ungalahli ijoe ezantsi khona indawo ebhale subscribe, cofa phala ndawo ebhale subscribe ezantsi, uzothola ii-videos. Ngotsha bafethu.